nsubire kubahereza mwiriwe cyanke mwaramutse bivanye naho muherereye mwe bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vyamisi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonishakuryacaiao yanyu ya, muhuza tv uyu numwan tugiye kubageza ko amakuru biriko biravugwa bigezwe ko ngah mu gihugu c'uburundi akaba ari amakuru tuza kugaruka ahanini ko ariko aravugwa mu gisaza cy'umutekano turaza kugaruka ku kibazo gikomeye cyane cy'abasoda barungikwa hanze imbee z'igihugu kuja kugarukana amahoro n'umutekano ariko amahera ava muri ibyo bikorwa ntashikaga mu kigega cya leta kandi nanone impembo abo basirikare baba bemerewe ntibayironzwe banaronzwe ako gake nako ntibakaronke ku gihe byose turaza kubigaruka ko turaza kugaruka ku barungitswe mu gihugu cya repubulika irindwi nka rusange ya kongo tafok mu murwiswe tafok tuza kugaruka muri atimisi ndetse na munisika ni mu gihe iki kibazo nacyo cyazamutse cyane mu nama nshingamateka aho cyazamuwe n'umushinga amateka honorable pascal gikeke byose turaza kubigaruka ko ni mu gihe benshi bibaza iyo amafaranga ava muri ibi bikorwa byo kugarukana amahoro hanze y'imbeho igi guca burundu ashyirwa bamwe bati n'ubundi aherera mu mifuko ya y'ibihangane ngaho mu gihugu Burundi ni ikibazo cyabajijwe umushyirangaji udasenyeyo nzima agezwe viziki cya leta we akaba yaravuze ko ngo ayo mafaranga aba yitezwe aca akoreshwa mu kugura ibikoresho by'abasirikare bari muri izo nteko ni mu gihe benshi bavuga ko iyo nyishu itangaje kuko leta y’u ataba ikoreshwengwa ngo ari igurira abasirikare bahurikiye muri izo nteko kuko ngo n'ibikoresho bafise iyo bari bikoswe buri kwezi byishyurwa aba akaba ari abasirikare bari muri artemis ndetse na moniska ni mu gihe bamwe bavuga ko ibi bigaragaza ko ayo mafaranga ava muri atemis na moniska yamanyuruzwa n'abategetsi bo hejuru mu gihugu ariko umushikiranganje mukubura inyishu ashikiriza akavuga ko bayakoresha mu gukotesha ibikoresho abo basirikare bakoresha bariyo ni mu gihe n'abari mu gihugu cya repubulika rinwa ya kongo barungitswa mu rwi tafok babandanya gutabaza cyane cyane kungano y'ibikoresho y'ibigwanisho babara hawe barahawe bagiye mu gihugu cya Republika ya intwara rusange ya kongo bakavuga ko bagwana n'abantu babasumvye ibigwanisho biremereye kandi nanone n'ivyo bafise abakongomani babi batana mu rugamba ahubwo bo bakabashora imbere kuko ngo bo bishyurwa amahera bakabandanya batabaza bavuga ko kandi amahera babemerewe ku kwezi batayorunswa kandi ko nugiriyeyo ikibazo umuryango we utabimenyeshwa ni mu gihe mu minsi iheze hari abagaragaye bafashwe mpiri n'umuhari witwaje ibigwanisho wa M23 ubarizwa mu buseruko bw'iki gihugu ca repubulika nta bavuga bavugako kandi bipfuza ibiganiro kugira ngo batahuke mu gihugu c'abavyaye byose turaza kubigarukako yonde subscribe cyanke sabone niba utari ngo kugin tu uikawa dushikiriza biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu hanze hanzehoimbe z'igihugu cy'uburundi ndetse no mu makungu ya kure ndabaye kaze muri ano makuru bati kubera iki amafaranga ava muri artemisi na minisca atigera aboneka mu yo leta iba gukoresha ibi ni pascal gikeke umunyeguriro w'amafaranga leta iza gukoresha uno mwaka umushinga amateka gikeke Pascal yarabajije igituma iminsi yose hagaragara ko hitezwe amafaranga angana n'imiliyaridi zitatu avuye mu nteko z'abasirikare barundi bahurikiye muri atimisi na monisika ariko bikarangira ayo mafaranga atabonetse mu yakoreshejwe na leta ni mu gihe kandi nk'uko nabibabwiye mu gihugu cya repubulika ya iharanira rusange ya kongo hariyo n'abandi barungiswe mu rwitavuko ibi byatavoka ibyo ntibyigeze binamenyeshwa inama nshingamateka ndetse n'inama nkengu z'amateka nk'uko bigenda iyo bagiye kurungika abasirikare muri atimisi ndetse na munisiko ni mu ikoraniro ry’abashinga amateka ryari rikoranye aho uwo mushinga amateka pascal gikeke yashyikirije kandi amakengafu ku mafaranga akoreshwa n'ubuserukizi bw'igihugu cy'u Burundi mu bihugu bitandukanye mu gihe hari amambasade akoresha amafaranga y'umurengera aha pascal gikeki yatanze akarorero ko ambasade y’u Burundi muri Tanzania ikoresha amafaranga arenga imirire zitatu mu gihe ambasade y’u Burundi i Geneve mu busuwisiyo ikoresha imiliyoni amajana ane zirenga ako gato yagize ati kubera iki ambasade darisaramu ikoresha amafaranga menshi kurusha ambasade y'i buraya Geneve tugaruke ku nyishyu zatanzwe n'umushyirangari mu byajejwe harimo ikigega cya leta mu kwishura icyo kibazo cya mbere odasi niyonz mu mushikiranganji w'ikigiga ca leta nta mucokwiyo watanze yavuze ko ayo mafaranga aba yitezwe muri atimis na monisco aca akoreshwa mu kugura ibikoresho by'abasirikare bari muri izo nteko iyo nyishu ikaba itangaje cyane kuko ngo leta y'uburundi Burundi ikoresho yigera abasirikare bahurikiye muri izo nteko kuko n'ibikoresho bafise iyo bari biba bikoswe buri kwezi ibyo bikagaragaza ko ayo mafaranga ava muri atimis na monisco yama anyuruzwa n'abategetsi bo hejuru mu gihugu nayo ku kibazo cya kabiri kirabona n'iza ambasade zikoresha amafaranga y'umurengera cyane cyane bagafatira akaruriro kuri ambasade yo muri tanzania ikoresha imiliya n'izindi zitatu mu gihe ambasade y'ijeneve mu gihugu cy'u busuwisi ikoresha miliyoni amajana ane aho umushikiranganji yavuze ko ngo bisaba ko yosubira kuraba ivyo yu ambasade y'uburundi muri tanzaniya yo barategekanije gukora kuko amaambasade adafise ibikorwa bimwe ibyo bikagaragaza ko ngo iyo ntegura y'amafaranga yarit uzokoresha n'umwaka irimo utunenge twinshi ari navyo vya vyatumye ishikanwa mu nama nshingamateka yacerewe ese iyi nyishu y'umushikiranganji murayivuga kikigira icyo ushikirije muri commentaire ni mugiye kandi tugarutse aya amafaranga akoreshwa mu basirikare baba baragiye kugarukana amahoro mu bihugu vyo hanze y'imbibe z'igihugu cy'uburundi mu minsi eza twarabagejeje ko ivy'ibatoyo ya mirongo irindwi ndetse n'ibatayo ya mirongo irindwi na rimwe zahora muri somaliya zerutse gutaha mu burundi ngo batashe batarigira bahembwa n'ukwezi batari na kumwe gusa mu mezi bakoreye abasirikare ngo ntibatahura kandi ingene barungikwa muri ivyo bikorwa vy'amahoro bakamarayo igihe kinini ariko bakarinda bagaruka mu burundi batarigera bahembwa bakiyamiriza ingene bibwa no mu amadorari ku giciro kiri munsi y'icyakabiri cy'agaciro k'idorari muri kino gihe ni mu gihe abo bavuze ko abo bavuze kumara umwaka wose mu mahanga uriko urakora umwaka ukarangira hama ugatata n'ukwezi na kumwe baguhemvye na akamara uyu yari katabariza aha bari muri bato ya mirongo irindwi ndetse na bato ya mirongo irindwi na rimwe bavuye, bavuye mu bikorwa vya atimisi ivyo vyose bakaba barabishikirije abanyuma iciciro cya kabiri kikaba cyarashize ku ya gatandatu ruheshi uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri ikindi kandi kibabaje ni uko ngo ntawe utazi ko mu Burundi ibintu byose byaduze kugira n'aho idolari rimwe rivunjwa yarenga ibihumbi bitandatu y'amarundi ngo ariko aba basoda barungezwe muri atimisi babavungira kwidu babavungiye idolari ku giciro cya beribe kidashika no ku bihumbi bitatu ku idolari ni ukuvuga ko ngo babaha munsi y'icya kabiri cy'amafaranga baba bakoreye kandi bagacabongera bakabakata ibihumbi amajana na mirongo itanu by'amafaranga y'uburundi ku kwezi ayo mahera nayo bakaba batazi icyo akora ngo kandi ayo barazi iyo rete bayakura ni mu gihe ngo hatanzwe raporo y'amafaranga leta yakoresheje mu mwaka ayo mafaranga babatwara nayo atigera avugwa bati none amafaranga yacu yoba aje ahehe uti ni mw'imvire namwe umusoda arakora umushahara wiwe ukaza ariko akazowuronka n'umwaka warenze hanyuma uwo akaba abandi babanza kuwukoresha ibyo tutazi si bamuhembye naho bakamuha munsi y'i kabiri cy’umushahara yakoreye umusoda ngararuhaha ariko hakaba umuntu atazwi azotwara ayarenga igice cy’umushahara w'umusoda ati turasabye umuco kuri bino bintu kandi turasabye umukuru w'igihugu bene umukuru w'igisirikare wiyumvire ku buzima bw'umusoda mutoya wo hasi ngibi rero ibibazo biriko birazamuka cyane biturutse kuri ibivyo vyo kugarukana amahoro mu bihugu bitandukanye aho pasikari igikeke n'ubundi yagumye agaruka ku kibazo kirabana n'ingene aya mafaranga baravuye muri ivyo bikorwa vyo kugarukana amahoro hanze y'imbe z'igihugu cy'uburundi adatangazwa ada, ada mu bikorwa leta iba mu yo leta iba izokoresha mu mwaka ugiye gukurikira ni gihe kandi twabagajeje ko kimwe mu gice cya mbere kigize ibyo mu guharanira agateka na muntu cnnidhryinti ya pacifique ntel arongweshyiramwefocode umwe mu baharanira agateka k'azina muntu reka turangirize aho twatanguriye igikorwa ngo cy'itorwa rya Hashi ya mbere cyatumye migendanire ya pacifique nahazwe na mbanabure pascal nyabenda iba myiza aho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri hadutse ibihuwa bijanye n'ubuzosubirira coroneli ngenda ku mana mu burongozi bwa sendede fded ico gihe haravuzwe cyane pascal nyabenda be na ronidas yatunga imana mu umwe wese muri abo pasifike ati yarangendeye mubiro muri kosome turaganira bose twaganiriye neza mbere basanzwe banaryoshiki yago kandi batagira ubwishime bw'abakuru ngo niko n'ababonye sinzi ko ari sinzi ko ariko byari bimeze no ku bandi bose buri umwe wese twaraganire kuri icyo kibazo cy’uzo twara umugambwe sinatahuye neza icyo pascal nyabenda yashaka kumenya kuko uwa uwame ngo ariko arambaza amakuru dufese kubuza twara sendede efudede ni inazwuti ndabyo ko byagenze mu nyuma nibaza ko yari yamaze kubivugana na perezida nkurunziza ariko akaba yashaka kumenya ko bizwi cyane ko wenyine ko na wenyine yari afise amadidane agashaka kumva ko amakuru dufise yomuhumuriza ati “ ikiganiro nagiranye na leone dasu n'umwana cy'ucari cyo kumbwira ko ibivugwa atari byo yaransiguriye impamvu nkurunzi atashobora kumwemerera kurongora umugambwe icyo gihe ntiyambwiye ikijanye n'ikiringo cya gatatu leone dasu yaza yamaze kwerekana ko adashyigikiye ariko bikiribanga utiyampaye izindi nsiguru zifatiye cyane cyane ku madini kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu imbere y'uko haduka imyerekano pascal nyabenda ntabwo kumurondera kuri telefone tukavugana ku kibazo naba mbona ndibuka ko ku munsi mukuru wa nyuma wa focode muri ruhuhuma umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu pascal nyabenda ngo rwadufashije kugira abajejwe intwaro n'umutekano ntibawuhungabanye ngo batubuze gukorera aho twari twateguye icyo gihe yaranaturungikiye intumwa mu birori byacu icyo gihe sentede efudede yaserekiwe na komiseri everine butoye ingimjyane z'ikiringo cya gatatu zimaze gutamwo ntiturigera dusubira kuvugana mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi nawe perezida Nkuru nziza yahawe asandaba atarangije ikiringo mu mategeko pascal nyabenda nk'umukuru w'inamashinzwe amateka niwe yari gutwara igihugu zifata akibanza mu kurindira ko umukuru w'igihugu Mushasha arahira ako pascal nyabenda ahaje indongo za sendede efudi dezayise mwo ko burundu bumara iminsi icumi butagira umukuru w'igihugu abegere valise ndashime ngo baratinya ko pascal nyabenda atwaye ibyo imfata akibanza gushishikira ingocankuru nziza kirangire yari yarirwava abafata inkingo batiteza harimo n'iyo gusubiramo amatora afatiye ku busuma bwari bwabaye uti muri uyu mwanya nabaye mubibutsa ko pascal Nyabenda nyabendera w'ibwirizwa shingiro ritegekanya ko arangiza ikiringo abamushyigikira ntibari bakiri benshi abamushyigikira ntibari bakiri benshi kumbure aho ari rya jambo ngo nigera kumubwira ariko ararobanura boje muri senidehashi ati kintu nshyira utuma njyewe mushira muri senidehashi nuko muzi ko nimwafatwa ntimwafatwa njyewe nzokubaka kubavugira mu gihe abandi bose bazoba babataye ati nimwempe izo nguvunze ndabatabare mugowe ngo Pascal nyabenda yaratumbuye ntibyamukomeranye cyane ngo apfungwe cyangwa yicwe yaramaramajwe bisanzwe nawe abifata ibisa abifata nk'ibisanzwe birateba birahera ngiberutse kuba kugihangange ku gihangange vyaje vyerekana ko wari wo wese ashobora gukenera ka na gateka kazina muntu iki gihangange cyavugwa akaba ari uwahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'uburundi arenga iyo mebunyoni ndawukngurukie rero we tubanye murno makuru yargezwe ko muri kano kanya ufyonde ndako kugira ngo nibautewafyondakokugira toe ucikanwa dushikiriza usangize ano makuru bagenza kandi aho bari hose ngo nabo baje bashikirwa biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mugihugu cy'uburundi Burundi ndetse no mu makungu yakure nandi meshi ndetse n'ibindi byinshi biriko biravugwa bigezwe ko nah mugihugu c'uburundi turaza kubigaruka ko makuru yacu